Arji dingklui pen Rohit Killing keso kacholonglok pen ajoksi kachelangji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen se kachelang-iji aphan kesodet achorita Terangpi pen kerap kachohang. Lakha ingkoi ra pho Nilip MAC constituency kaparlo Chutiana arong ameka Rohit Killing arji dingklui pen kidney failure mate kidney keso kacholonglok pen ajok Karbi Anglong kethe kiding atum aphan kerap kachohangpo. Jasemet pet kesodet Rohit Killing achorita Terangpi pen pherangke athengno nangpachinidun ateng ke, keso abang arji ding-olo lapen keso ta chelangpiklo bonta keso kememerek pen ajok akhei adat anta ikdetlo, lasi puthot keso kachelang-iji aphan pura local MAC Pobitro Rongpi aphan ta kerap chohangponlo bonta nonpu anta rapponpelang, anparta Bokajan MLA Doctor Numal Momin aphan sitame chohanglo bonta nonpu anta kerap longlelang, lasi prapjin pen kerap kelongji aphansi kesodet achorita Terangpi pen kachiningri padopo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang Karbi khei hijan angbong kedamtang apor akaprek kaprek atum aphan kerap kapajirdun ason thakthaksi nelitum aphan ta nangrapdunpo pu ning chepatheponlo, lasi kerap kelongji aphan tovar cholangdinglo pura pherangke athengno kachiningri padopo. Non amat kesodet abangphu Rohit Killing Diphu Medical College lapen Hospital mate DMCH alongsi chelangponbomlang. Diphu pen Surya Tisso, report TK News. Arong nelitum ke Chekela ke, Chekela Chetiana arong. Pensi nelitum ke ba, mane nelitum pini la Diphu Medical along nelitum kevang nang ke lahenlo. Nelitum la, neli chor abang akeso alangli sitame neli phan isi pura lo keso abang. Sitame nelitum kechelang yang, sitame nelitum chelanglo, nelitum chepeme thekthedetlo laso keso nelitum Golaghat Hospital ta cheponlo, sitame alangli aphan hadak pen ke-un-e pusonsi nelitum aphan nangthulo. Lasi nelitum tame lapulo kedamtang an tame nelitum kechongdat chepere chot pen apoisa kedat pen an tame nelitum dawai tame nam-ikdetlo pen rotdetlo, lasi non abang ke nelitum pulo, hadak nelitum rong kedo ahut tame media ahut aphan tame chohang kerap chohanglo. Tame ako rong pen ta ne political nangtum kacherap atum tame nelitum kerap chohangsi alanglitum kerapji aphan tame nelitum aphan vanglo, pi tame pilo. Nelitum aphan nangkachechak tame lapulo, nelitum aphan si kachingkilo. Kosonsi nelitum aphan nangphutikanglo mane vanglo. Dak nelitum hem sitame alanglitum nanghumri pensi vanglo. Nelitum keso chelangdam Guwahati le ponlo, dak kethe keding atum pen chingki chethanlo. Guwahati si nangpavan toi, Guwahati le cheponnoi, lasonsi nelitum aphan tame nangthulo. Nelitum aphan nangpachevan toi ke atum ide, tarik 19 arni si nelitum aphan nangpachepon toi. Tarik 19 kalilo, tarik 20 lo atum ide. Atum si nelitum aphan nangpachepon toilo, tame nelitum abang tame khoros kave pen ajok, mane khoros anta si khoros laplo, amatsi nelitum lake bar plotji aphan tame khoros avedet pen ajoine si nelitum bar thekthedetlo. Lasi ako alanglitum tame vanglo, lake bar plotji akhoros aphan nangtekanglo, mane suri hini vet. Suri hini vet angbong pen ke nelitum kopusi rideng, la-an vet apoisa rideng kedolor pen le kali ke an kehelo le kopusi nelitum kedampo ma pusi nelitum tame MAC courier atum pen tame chingvailo sitame ako kedap apor sitame nelitum hem ako la political nangtum kacherap atum sitame vangthusi mane nangthanthu nelitum aphan mane rong pen ta nangcherap nangchetodunpo lapen ako nelitum ta un-an pen kethe keding atum pen nangchingki pidunpo, nanglitum damnoi pusonsi nelitum aphan nangtoilo. Lasi nelitum aphan nangpadam toi ke Guwahati nangpadam toilo, haladak sitame kethe keding atum pen chingki chethan-etlo, haladak un-an pen ke nangkelangji aphan alanglitum chechak kuplo pusonsi nelitum aphan nangthulo. Sitame nelitum le chechak kuplo pusi sitame nelitum hadak kehelo ding ajagat lapen bang ajagat nelitum dam pen haladak nelitum aphan mo ke doctor kenangji ahut nanglangledetlo pulote nelitum ke kecho kejun pen kedangloklo lapen keso abang aphan pen, lahai kechematha kesung pen ajoine amatsi nelitum sitame damhaihedetlo. Lasi ako kedap thot tame thangthe damnoi nelitum chingki-etlo, un-an pen nelitum bor-ipo asonsi nelitum aphan nangpulo. Tame ke nelitum abang ke to nangchak kangjum mesenlo. Laso ajoine nelitum dampo pusi kedap apor tame nelitum barlo. Barlo nelitum ebeng an hem pen olai-etlo. Ako nelitum aphan ako Duarbari bank pen ako phone nangle thulo, nanglitum Diphu si kedamji pupon, mane nelitum aphan halatum lorle nangkethan kali hem nelitum atipi abang si, hala aphan si kethan pusi halatum abang ke ako nangkethan thulo nelitum aphan. Nangtum hadak si, Diphu si damji pupo lasi, haladak si kachingki kachethanlo, hadak le damnoi. Koson si, nangthan, khobor nangpi lasi nangtum hadak le damnoi ta ho pu amatsi, nelitum abang, nelitum abang nangchirui phitlo. Hala pu damlo, bonta nangchirui phit si nelitum ako dak ni, arong ako kachevan thu. Keso amen abang kopi iklo? Keso amen ke Rohit Killing. Kopi ha? Rohit Killing. Rohit Killing. Tangte nanglitum la non jasemet pet keso kachelang aphan name kadure asonsi dolo. Lasi kadure asonsi. Komat aphansi non nanglitum jasemet pet kachiningri kangtunglo? Nelitum kachiningri kangtung ke lalo. Nelitum, kethe keding atum aphan kachiningri kangtung, tum Ramsar atum aphan tame chiningri ingtunglo lapen nelitum neli nathu tame do. Nangli, koson ma jo. Pabitra Rongpi. Pabitra Rongpi. Oh, Pabitra Rongpi. Ni, alangliphan seme chiningri ingtunglo, mane nelitum chuhet tame nelitum kedamtang hapta roi tame nelitum pu abang ke ko tame nelitum chiningrilo. Alangli Pabitra sar aphan tame nelitum chiningrilo, kerap kelongji aphan tame nelitum nangkutang thekve bonta ako nelitum puna pavangdeji. Aphan nangkachechak atum tame kevang ke pini si kevang lang ke ma sitame nelitum kave pen ajoine nelitum kechoji aphan kachevan chot tame nelitum non dak nanglerok tame nelitum apocket pensi la kecho kejunji aphan pensi nelitum kachekross nanglang. Tangte nangli hem asor keso abang kopi keso lang? Alangli akeso ke phere meme asonlo, nelitum aphan doctor atum an tame se pine ta kurilo lapen alangliphan check lo langlo, alangliphan ke dak un-e pusi pu, alangli kidney kehingno, alangli kidney kehingno hini, kehingno isi dak isi hingnolo tame isi abang tame non lagi bomlo. Lapen alangliphan la lang heihui tame alangli la hingnolo te la angke nangkor ta ingme ingdungpo. Alangli un-elo sotsi nangpulo non abang ke nelitum nangko khati si nangtoi pulo. Tangte kedamtang apor la Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan nanglitum kachiningri dolo pu. Tangte laso kachiningri pen alam chak pen nanglitum aphan akerap nangpi iklo ma? Nelitum aphan nangkerap nangpi, nelitum aphan la chekelong. Man putan nangpi pela? Nangpi pela, aphan la ta nangpi. Tangte non lason thaksi non la Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan nanglitum chiningri pen lapu kelongji ning kethe ason do ma? Lapulo, alangli sar seme, lapulo, nelitum aphan non nanglitum media ho abutum pen nanglitum kevang nangkehumri pen ajok, alanglitum seme lapuson chetheklong pen alanglitum seme nangkehumriji ma nangkerap nangkepi kejirji apusonsi neli seme ning kilo. Cholo, cholo.